محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رؤيت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد دين الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضار، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مذملا حقا على عالمي، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الأمة والظلم، محمد طابت مناقبه، محمد صواه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البري وغيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد طائق لضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو إمام، محمد خاتم للرسل
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين، ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة حجا وعمرة ولافتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Kemudian kitab Kaifiyatul Ibadah halaman 36. Kita ulang sedikit. Pasal ke-11, lafaz-lafaz azan dan iqamat beserta jawabannya. Lafaz-lafaz azan dan iqamat beserta jawabnya. Satu, lafaz-lafaz azan dan jawabnya. Muadzin, orang yang azan. Muadzin itu orang yang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar 2 kali. Ya kah? Nah, lalu jawabannya mustami. Orang yang mustami itu pian dabit, pian tulisi orang yang mendengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, di situ ada tambahan yang bagus dibaca, yaitu marhaban bil qail adalan wa marhaban bis salati ahlan. Nah, itu bagus kita baca. Banyak pian menjawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, pian tambahi marhaban bil qaili adalan wa marhaban bis salati ahlan. Marhaban itu kalimat tarhib. Kalimat tarhib itu kalimat gembira. Ketika kita mendengar orang azan lalu kita mengata marhaban, berarti kita tanda kita gembira dengan masuknya sembahyang. Terkadang ada manusia yang aneh, ketika mendengar orang azan, apa yo bahasa sidin, nah sampai pulang sembahyang, nang kayak sakit hati itu nah, mbak sampai waktu sembahyang. Nah, ada ini kada kita marhaban, selamat datang, kita rasa gembira dengan datangnya sembahyang. Kenapa guru jadi ditambahin nang itu? Kada apa-apa supaya ketika kita mendengar orang azan kada tapi banyak pandir. Mudah-mudahan hati kita nih ketika mendengar orang azan, hati kita gembira. Karena ujar ulama, mandakhala bisolah, barang siapa yang masuk di dalam sembahyang, dakhala fi hadratillah, maka orang itu masuk di dalam hadrat Tuhan. Seberapa lama ia mengerjakan sembahyang, berarti selawas itu juga pian di dalam hadrat Tuhan. Aturannya semakin lawas pian sembahyang, entah itu rukunya, sujudnya, bacaannya, ayatnya pian panjangi, berarti semakin lawas pian di hadrah Tuhan. Nah, ada kita terkadang sembahyang itu hendak laju, hendak cepat.
Jadi mun nya kau dihafali Bang loh. Kada hafal guru ajar. Kada dihafali, nyata kada hafal. Coba dihafali. Nah, kemudian muadzin asyhadu alla ilaha illallah, jawabnya asyhadu alla ilaha illallah. Muadzinnya itu tulisannya 2 kali. Nah, ini asyhadu alla ilaha illallah ini kalimat tauhid, ya kan? Uji orang bahari syahadat tauhid. Mudah-mudahan kita mati kita kawa mengucap la ilaha illallah. Orang bahari itulah apabila anak lahir lalu mengajarkan orang bahari itu menangis. Kenapa guru jar? Orang bahari itu keingatan. Ujar sini nih kuitan abah nama ajanakan pian nakai. Mudahan pian ingat kena menalkinkan abah ketika abah sakaratul maut. Kita takutan. Kalau kita masih sadar, syukur alhamdulillah. Kemungkinan besar kita masih kawa mengucap syahadat. Kita takutan nang kalau kita koma kan, ya kan? Nang kada kau bergerak apa-apa lagi, berucap apa-apa lagi, lalu anak cucu kita menalkinakan, syukur alhamdulillah. Punya ada biisi anak cucu nang menalkinkan kita. La ilaha illallah di telinga kita. Ya orang bahari itu jar menangis maajenakan anak tuh harapan mudahan inya ingat kena menalikenakan baik kainya atau abahnya ketika sakaratul maut. Nah, kemudian muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 kali. Kemudian jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kemudian ada tambahannya radina billahi robba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Nah, bagus jawab yang tambah itu. Insyaallah pian hafal aja itu. Radina billahi robba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Terjemahnya maknanya apa guru jar? Radina billahi robba, ulun senang, ulun redha Tuhanai pian itu sebagai Tuhan ulun, ya kan? Ulun senang, ulun redha Muhammad itu sebagai nabi ulun. Ulun redha, ulun senang agama Islam itu sebagai agama ulun. Jadi amunnya kita berisi 3 itu sudah Allah, Muhammad, Nabi Muhammad, Islam di dalam hati kita, insya Allah sugih kita sudah, ya kan? Tapi menang 2, menang 3 itu kada sugih, yalah. Ujar ulama tidak ada yang menyuguhkan hati seseorang hamba selain di hatinya itu ada Tuhan lawan Nabi kita Nabi Muhammad. Seandainya toh di tangan kita kada ada dunia, seandainya di tangan kita kada sugih, ditakdirakan miskin, cuma kita kawa beribadah, Al-Quran kita baca, insya Allah kita hidup tuh bahagia aja. Sekalipun kita kada sugih nang kaya orang. Nah, di antara perkataan ulama, ujar ulama, man wajada an ni'mata, barang siapa yang memperdapati suatu nikmat, sugihnya wadah sidin, ya kan? Rumah ganalnya ampun sidin, bini ampatnya ampun sidin, cuma kada apa ibadah, maka orang itu kada ada faidahnya. Itu ujar ulama lanjuran, bahasa Arabnya istidraj. Istidraj itu lanjuran, disuguhkan Tuhan, cuma ujung-ujungnya kena disiksa. Sama contoh sederhana nang kayak ayam lawan itik, yalah, pian bari makani setiap hari, pian kanyangi setiap hari, ujung-ujungnya apa ya?
pian sembelih. Nah itu istidraj ngarannya. Terkadang orang tuh sehat aja seumuran, nyaman aja hidup seumuran, cuma kadang ahli ibadah sih Den, pak ibadah kada, sembahyang kada, terkadang. Nah itu istidraj, sama ujar ulun seperti ayam itik, pian kanyangi makan, habis itu tuntungnya pian sembelih. Nah mudahan kita kada istidraj. Nah kemudian faidatun itu bacaannya faidah, dibaca ketika mendengar. Ada nang melajari guru nang kayak ini ikut cop. Nah ada nang melajari guru nang kayak ini ikut cop. Nah cop sambil membaca doa tadi diusapakan ke mata. Nah insya Allah ya Residen, mata kita tidak akan buta dan sakit mata. Cuma sebuting masan ulun, punya ada orang sakit mata, jangan dipadahkan kada membaca itu. Nah ini kada membaca. Nah, itu pian nang sangka jahat ngarannya. Kada hafal guru, boleh. Punya pian kada hafal, ganti lawan salawat. Hanya mendengar orang Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baca ay marhaban bihabibi. Ada di dalam kitab tafsir nang terpanjang. Marhaban bihabibi qurratu a'yunina bika ya Rasulullah ya basiran bila hadaqatin ihfaz aynayya wa nawwirhuma fabasarakal yaumal hadid. Nah itu di dalam kitab tafsir. Menghandap pinjak ada hafal guru aja. Lagi nang panjang. Ada di dalam kisah Israiliyat. Kisah Israiliyat itu terkadang nabi kita aja nang kau mengisahkan. Karena kisah itu boleh jadi hendak pian dustaakan, boleh juga karena kadang nang menamuninya. Siapa nang menamuni zaman Nabi Adam? Nabi kita kada bertamuan. Ya kan? Nah cuma di antara kisah Israiliyah ketika Nabi Adam diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala mendiami surga, nah melihat kelola di pintu-pintu surga, di pohon-pohon surga, ya kah, betulisakan nama Nabi kita. Dan nama Nabi kita itu bersanding betatai lawan nama Tuhan. Jadi ujar Nabi Adam ketika melihat, ya Allah ya Rabbi, man huwa, siapa ini nang nama Muhammad ini? Lalu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kisah Israiliyat tersebut, laulahu ma khalaqtuka, jikalau tidak ada dia wahai Nabi Adam, tidak akan aku ciptakan engkau dan alam semesta. Nah lalu ujar Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, izinkan pang ulun melihat wajah Muhammad walaupun hanya sebentar. Maka di dalam kitab tafsir disuruhlah oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Adam mendampingkan dua ibu jari sidin. Nah ketika Nabi Adam mendampingkan dua ibu jari sidin, nah di dua kuku ibu jari Nabi Allah Adam melihat wajah indah, wajah tampan Nabi kita Nabi Muhammad. Nah ketika melihat itu, ia nang membaca salawat ke Nabi Adam, ia nang mengusapakan ke mata. Nah itu diantara sejarah kisahnya, asal usulnya bacaan salawat yang marhaban bi habibi. Cuma yang ada di kitab kita ini ada di kitab fikih. Diantaranya kalau kada khilaf Fathul Mu'in ya Anatul Talibin. Nah ada bacaan yang ketika membaca asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah mudahan kita kau mengamalkan. Nah kemudian muadzin hayya 'alas shalah dua kali, jawab la haula wala quwata illa billah, kemudian ditambah Allahumma ja'alna minal khashiin, ya Allah jadikanlah kami daripada orang yang khusyuk ketika sembahyang. Ujar Al-Quran, qad aflahal mu'minun alladzina hum an salatihim khashi'un.
khasyi'un alladzina hum an salatihim khasyi'un. Sungguh beruntung orang yang beriman yang mana mereka itu ketika salatnya dalam keadaan khusyuk. Jangan nyakawat dunia itu jangan dibawa Pak ketika kita sembahyang. Nang mahaur-haur kita sembahyang itu jangan dibawa. Apakah kenapa guru Jan? Tujuannya supaya kita khusyuk. Makanya di dinding-dinding masjid kita ada tulisan ngolah yang membawa HP tolong dimatiin. Minggu dudinya kada turun lagi sih Din. Hutan kalau ini dimatiin orang. Maksudnya HP-nya yang dimatiin. Kada orang nang bawa HP. Cuma tulisannya nang itu. Nang bawa HP tolong dimatiin. Dikira orang nang membawa HP itu dimatiin. Padahal HP-nya nang dimatiin maksudnya. Nah kemudian muadzin orang yang azan hayya 'alal falah 2 kali, kemudian jawab la haula wala quwata illa billah Allahumma ja'alna minal muflihin. Ya Allah, jadikanlah kami daripada orang yang beruntung. Di dalam kitab tafsir Al-Qur'an, di antara tafsir muflihin, siapa orang yang beruntung? Satu di dalam kitab tafsir itu ad-dakhiluna fil jannah, yaitu orang yang masuk di dalam surga. Orang yang masuk surga itu nang beruntung. Yang kedua, ujar ulama tafsir, an-najuna minan nar, orang yang selamat daripada api neraka. Jadi pahamannya yang kayak ini, orang yang muflihun, orang yang beruntung, orang yang masuk surga dan kada transit ke neraka. Mudahan kita termasuk orang yang beruntung. Nah, kemudian halaman 38 muadzin pada azan subuh. Itu pada subuh itu pada azan subuh. Jangan zuhur. Kalau zuhur membaca as-salatu khairum minan naum. Nah, membaca as-salatu khairum minan naum 2 kali, jawabnya shadaqta wa barirta atau wa bararta wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Ada perbedaan antara kita Arab Saudi lawan Indonesia. Ulun mendengarkan. Nah, waktu di sana itu kalau Arab Saudi itu nang panjang ketika membaca as-salatu khairum minan naum itu sembahyangnya. As-salahnya tuh panjang. Itu di Saudi. As-salatu khairum minan naum. Naumnya tuh handap. Jadi sembahyangnya dipanjangi, guringnya dihandapi. Jadi naumnya dihandapi. Nah, kita di Indonesia terbalik, ya kan? Di Indonesia wadah kita naumnya nang dipanjangi, salatnya dihandapi. Jadi as-salatu khairum minan naum. Ya nang banyak nang guringan semua tuh. Nang bangunnya kata kepanjangan. Nang mana nang bujur aja. Bujur aja keduanya. Nang naum kenapa jadi panjang? Inya membacanya bata juid. Iyalah. Ustaz Salam mat apa namanya Ustaz Salam? Naum tuh. Matlin. Nah, menjadi ilmu tajwid matlin. Naum. Sama kita membaca surah apa biasanya? Lila bi Quraisy apa? Khauf, ya kan? Nah, sama tuh. Nah, matlin, bujur aja juga menjadi dibaca panjang. Nah, cuma mungkin tapaulan orang bahar itu as-salatu khairum minan naum. Supaya orang bangun artinya jangan guring.
Kemudian muadzin Allahu Akbar, jawab Allahu Akbar. Muadzin la ilaha illallah, jawabnya la ilaha illallah. Kemudian lafaz iqamat dan jawabnya. Nah, guru yang abdal aja. Siapa nang azan, siapa yang qomat, yang afdalnya nang kayak itu sebenarnya. Jadi siapa sidin nang azan, sidin yang qomat. Jadi yang afdalnya nang kayak itu aturannya. Nah, cumannya sidin azan nang lain qomat Pak, kada apa-apa juga Pak. Yang penting jangan bahual. Nah, ada perbedaan antara azan dan iqamat. Nah, kalau azan itu di antara perbedaan lawan iqamat, azan itu lil ghaibin. Jadi di kitab tuh gasan orang yang jauh, orang yang kada belum hadir di masjid. Nah, kalau qomat itu lil hadirin, bagi orang yang sudah hadir itu di masjid. Nah, bahkan ada ulama seandainya tidak ada salat qabliyah maka disunatakan jar habis qomat itu duduk. Di mana yuk biasanya kita nang khilaf masalah sembahyang qabliyah ini, sembahyang maghrib, ya kah? Qaul qadim, qaul jadid Imam Syafi'i, sidin kada menyunatakan sembahyang sebelum qabliyah maghrib. Siapa guru yang menyunatakan sembahyang qabliyah maghrib ya? Di antaranya Imam Ahmad bin Hambal. Nang sunat qabliyah maghrib. Pian jangan bingung apabila ke Martapura di sana jarang orang menggawi sembahyang qabliyah maghrib. Di sana mah tuntung azan, ada nang langsung qomat. Nah, kita di hulu sungai, ulun di Plehari kada juga, di Plehari. Di Plehari rata-rata kada. Nah, kita alhamdulillah di Banjarbaru ini kayaknya sama lawan di daerah rantau. Nah, apabila tuntung azan biasanya qabliyah maghrib. Nah, itu nang mana nang bujur guru jar nang kayak ini aja, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Amun yang urang sembahyang sunat umpat sembahyang sunat jangan mahwal apa kada sunat jar sidin. Artinya nang kayak apa gawian orang di kampung kita umpati. Yang orang sembahyang sunat umpat sembahyang sunat. Nang lucu tuh orang sembahyang sunat sidin kada. Nah, itu lucu tuh. Nah, kemudian perbedaan antara azan dan iqamat yang kedua, azan itu mursal. Arti mursal itu jangan laju. Jangan cepat apabila kita azan. Nah, adapun qomat dicepati sedikit daripada azan. Cuma jangan juga cepat benar. Kada buku ruas lagi, lokbar. Kada buku ruas narannya santai. Allahu Akbar, kita santai sedikit. Yang mana tadi? Mana ini lafaz iqamat dan jawabnya tuh kah? Nah, lafaz iqamat dan jawabnya, muadzin sunat membaca sebelum iqamat akan salawat atas pendapat Imam Nawawi. Di dalam kitab Fathul Mu'in ada sebelum pian qomat sunat hukumnya ujar Imam Nawawi pian membaca salawat seperti alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Nah, ini Ustaz Madani biasanya membaca ditambah sidin qul a'udzu birabbin nas, yalah
Tapi kada qul huwallahu ahad Bang. Nya qul huwallahu ahad tahlil. Nah, itu bagus toh. Tambahi alhamdulillah salawat. Tambahi wa radhiyallahu tabaraka wa taala an kulli sahabati Rasulillah ya ajmain. Nah astagfirullahalazim Bang Guru aja min kulli dzambin azim. Nah itu kampung-kampungnya aja. Baharinya di daerah Gambut Bahual itu. Banyak nama Huwal almarhum Guru Bakri. Bid'ah guru yang itu artinya dibaca sebelum qomat. Astagfirullahalazim min kulli zambin. Nah, jangan zambil. Ada yang baca jambul aja. Ini banget lagi salahnya. Min kulli zambin. Baris 2 di bawah. Min kulli zambin azimin tulisannya. Cuma diwakaf min astagfirullahalazim min kulli zambin azim. La yaghfirudz dzunuba illa rabbul alamin. Nah kayak itu toh insyaallah Mbak menyiapin hendak membaca itu bacaannya yang bujur. Jadi karena disambati nang kayak itu almarhum Guru Bakri tulak sidin ke guru sidin Abuya Guru Sukri. Petakon bujur kah guru ini bid'ah? Jar Abuya Guru Sukri kada bid'ah. Baca aja jar sidin. Daripada kamu udah HP sebelum ajan sebelum qamat. Belum qamat mu udah HP, bagus nang membaca astagfirullahalazim min kulli dzambin azim. Artinya kada apa-apa toh, namunnya pian membaca. Cuma dasar kada tetamu pian ulun buka di dalam kitab nang astagfirullahalazim tuh nah. Siapa kan nang tukang ulahakan? Nang bacaan itu cuma maknanya bagus, bacaannya bagus, terjemahnya bagus. Cuma di dalam kitabnya kada tetamu nang mengulahakan tuh nah. Rupanya orang-orang alim, orang-orang soleh bahari nang mengulahakan. Nah kalau yang ini nang alhamdulillahirabbil alamin salawat ini ada di dalam kitab Fathul Muin penyapian hendak membuka. Nah kemudian Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalat. Kenapa salat itu bagi di sini nih? Qad qamatis shalat. Apa madani? Salatullah. Iya kah? Qad qamatis shalah. Allahu akbar la ilaha illallah. Nah sunat menjawab iqamat seperti yang dikatakan muadzin kecuali pada dua hayy alah. Hayy alah itu ya hayy alas shalah lawan hayy alal falah. Maka menjawab dengan la haula wala quwata illa billah. Artinya tidak ada daya dan upaya. Ujar ulama nahu jasidin tidak ada daya dan upaya di mana kita kada ada daya dan upayanya mengerjakan taat ya kah ani taatillah illa billah melainkan dengan pertolongan Allah. Bagus kita membaca itu. Dan pada qamatis shalah maka menjawab dengan aqamaha wa adamaha wa ja'alani min salihi ahliha. Nah itu bacaan yang qad qamatis shalah. Ulun yakin amun yang lain-lain tuh pian insyaallah hafal aja. Nah nang tengalih ini bacaan nang qad qamatis shalah ni nang kayaknya tengalih kita menjawab amun kada biasa. Nangki apa supaya itu biasa? Biasakan pian menjawab orang ajan sama bacaan sujud sajadah tuh. Kejadian kada biasakan menghafal membaca nang sajadah wajhilillah jita. Nang sidin baca pasti itu bacaan sujud terus. Subhanallah rabbiyal azim rabbiyal a'la wa bihamdih. Kenapa? Kada dibiasakan menghafal. Padahal jangan biasakan menghafal satu umat hafal. Yang penting bacaannya jangan nang sujud aja tuh. Kalau sujud
Jadi hayya Allah itu jawabannya kita membaca la haula wala quwata illa billah. Kenapa garang ujar ulama? Jadi kita disuruh membaca menjawab dengan la haula wala quwata illa billah. Karena di dalam Al-Qur'an itu ada Allah ayat wa innaha lakabiratun illa alal khashiin. Ya kah? Sesungguhnya ujar Allah Subhanahu wa taala, sembahyang itu lakabiratun, sungguh berat benar. Ngalih benar. Ngalihnya di mana yuk? Kecuali ujar Allah Subhanahu wa taala illa alal khasyiin, kecuali atas orang yang khusyuk, yang tunduk hatinya kepada Tuhan. Sebenarnya sembahyang itu kada berat. Sebenarnya sembahyang itu ringan aja. Buktinya di mana? 50 waktu dikurangi jadi berapa? Jadi 5. Cuman yang jadi pertanyaan adalah orang kada sembahyang. Ada banyak, bukan ada lagi, banyak. Nah inilah dalil bahwa sembahyang itulah kabiratun ya Tuhan. Sungguh sembahyang itu sangatlah berat. Paling 5 menit belum melawasakan, paling 10 menit. Cuma banyak orang nang kada sembahyang. Kakaimul kada tumul situ kau aja 2 jam 3 jam. Tapi giliran turun ke masjid nang setengah jam 15 menit kau dihitungi lawan kantut. Menontunjuk banyak saking sedikitnya tuh nah. Kenapa waktunya sedikit benar, cuma nang menggawinya kada banyak. Nah kemudian doa azan dan iqamat, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatil aliyatir rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmudanil ladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Artinya, ya Allah wahai Tuhanku yang mempunyai seruan yang sempurna dan sembahyang lagi didirikan, berilah akan penghulu kami Nabi Muhammad karunia dan kelebihan dan pangkat yang tinggi, dan berilah kedudukan yang paling terpuji yang telah engkau janjikan, karena sesungguhnya engkau orang yang tiada menyalahi janji. Sampai situ pian tulisi sallallahu ala Muhammad. Nah, insyaallah minggu depan hari Kamis kita libur, karena mungkin hari Kamis itu hari Arafah, ya kan, 9 Zulhijjah. Insya Allah hari Jumat hari raya, punya kada hujan, hujan mengguru hari hujan. Hari Jumat hari raya. Nah kita bawa kurbannya kalau hari Jumat hari raya, insya Allah kita hari Sabtu menyembelih hewan kurbannya. Malam tadilah 1 Zulhijjah. Nah pian nambah kurban sudah sunat tuh. Jangan lagi memotong kuku, ya kan, memotong rambut, nang bulu-bulu nang ada di awak kita. Sunat jangan dipotong lagi. Kenapa guru jar? Kita jadi saksi di hari kiamat. Nah iya guru aja sudah terpotongi, kada berkorban juga lebihan. Nang memotong tuh. Jadi sunat hukumnya jangan motong. Nah kemudian kena pian nang bawakil nang mewakilakan lawan guru ka lawan siapakah? Sunat pian menyaksiakan. Ya kan terkadang ada punya sibuk lah, boleh lah. Terkadang ada yang ditelepon aja, guru ulun wakilakan lah pas sembelihakan sapi ulun. Nah sunat pian menyaksiakan. Jadi 9 Zulhijjah itu pas hari Kamis. Nah hari Rabunya 8 Zulhijjah itu hari Tarawiyah. Jadi 2 hari itu kita disunatakan puasa. Jadi di dalam kitab Sahih Muslim, puasa Tarawiyah itu kafarat menghapus dosa setahun. Kemudian puasa Arafah 9 Zulhijjah itu mengkiparat menghapus dosa 2 tahun. Nah, jadi taharat puasa Arafah, angka itu guru ajar anu gawi Arafahnya aja kan. Nah, jangan, usahakan kita gawi ke keduanya, Arafah lawan
tarawiyah dua hari, mudahan kita ditolongi. Ujar Habib semalam kalau di hadar maut, ujar Sidin mulai 1 Zulhijjah orang sudah puasa. Jadi mengkiparat dosa 2 tahun. Ujar Ibnu Abbas, setahun yang telah lewat dan setahun yang akan datang. Ujar Sidin, di antara maksud tafsir daripada hadis Nabi kita Nabi Muhammad, maka orang yang puasa di hari Arafah insya Allah dijamin umurnya dipanjangkan Tuhan setahunan lagi. Jadi bagus. Punya kada puasa pangguru aja bisa mati pian hari itu. Karena jaminan Nabi kita bang. Punya kada puasa bisa mati pian. Jadi bawa puasa. Nyata ya, mun puasa tuh kada mati. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umrah haji. Yang paling penting jangan ada dosa kita lawan makhluk, jangan ada dosa kita lawan Tuhan. Mudahan kita husnul khatimah sebarata. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ومضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.